Аԥҳәыс еиба ӡышла агәашә ахь дыԥшуеит, гәырҩами уи ӡыршла, лыԥсы зегь ӡыҭуеит. Лыҷкәын заҵә дыбжьаӡит, аибашьраҿ дшьуп, аха лгәыӷра лцәымӡит, жәымҭа цәгьа дыԥшуп. Гиви Ҵнариа ицәаҳәақәа иаадырԥшуеит аибашьраан анацәа рыгәжәажәара. Ҭина Кәырнаӡе уахи-ҽни агәашә ахь дыԥшуан, сыҷкәын заҵә данбахынҳәуеи ҳәа. Лԥа Мираб Самсониа 19 шықәса ракәын ихыҵуаз, аибашьрахь сцоит ҳәа дангыла. Уи ума данырҳәа, саб иԥа заҵәык анырҳәа, арра дрымгаӡеит. Усҟан арра гара иҟалаӡомызт аб иԥа заҵәқәа. Ҭиӡа арра дрымгаӡеит ҳәа сгәырӷьаҵәа сшыҟаз. Ус аибашьра ҟалеит. Аибашьра аныҟала, абрантәи абнантә днеиуам дысзымҵаакәа, уа аҩызцәа иман ирацәаҩны. Абри апозициа салан, апозициа сахьцо сыздырӡомызт сара. Иарбан позициоу, мама, иузааз ҳәа иасҳәан. Аибашьра цо, абри абажа анааҟәыҵ акәын. 2 июля дҭахеит. Умцан, умцан, уҽыхьӡ-ҿыхьӡуа сцеит, арра урымгаӡеит, умцан ҳәа шысҳәо сцеит. Атәымуаа иҳацхраауеит, иҳәеит ду, сара сҽысԥхьаскуам ҳәа сеиҳәеит. Уахьцо сцоит, иҳәеит. Амза 2 рзын иҭахаз ахәыҷы дҳамбаӡеит, данаҳба, ицәеи-ижьы зегьы адгьыл иалаҟацахахьан, ижәҩақәа роуп иааргаз. Саргьы ҿнадырԥшит агәылацәа, иааигәагь снармышьҭит. Сшәыршәыр салагеит, сара схәыҷы данҭаха шәысзымшьит, иамгәагь имааит. Данаҳамба, абри сыбӷа абрахь ицеит, сыслымҳа абрахь ицеит, абас ҵыс-ҵысуан. Ан рыцҳа илхылгаз аҳәара уадаҩуп. Исызхаҵомызт сгәыӷрақәа зегь зыдҳәалаз сыҷкәын, уаҳа иблақәа сырхыԥшылом, ибжьы хаа саҳауам ҳәа, лҳәеит лылаӷырӡ лызнымкыло. Лхәыцрақәа даныхҭарклак, Мираб даныхәыҷызтәи ифотосахьақәа цәырганы диацәажәон. Мираб иан длыдҳәалан, ианшьцәа Кәтолаа лассы дырҭаалон. Аибашьрагьы Кәтолынтәи дцеит. Данцоз даахьаҳәын, абра анышә сашәҭароуп ҳәа иалихыз аҭыԥ изқәа ҭыԥхеит. Иҩызцәа ҭахо ианалага, нас изымчҳаит, абра нас раԥхьа данцаз, нас аҵыхәтәантәи ицара абра агәашә аҿы сгылан, абас иахьеиԥш исгәалашәоит данцоз, абас иҟәаҟәа инахишьын, абри куртка ҳәа заҳҳәо нас. Дыҩны ддәықәлеит акы дагхозшәа, иан агәашә аҿы арахь дгылоуп, сара арахь сгылоуп, уаанкыло, мыццакын, уршьуеит ҳәа абас иқәҿылҭит иан. Сыршьыр, иҳәеит, дыҩны дцоит, дааҳәын, абни аҭыԥ аҿы ижәбома, убра анышә самыжәдоит, иҳәан, еиҭа ирццакит иҿақәа, нас убыс, уаҳагь нас дҳамбаӡеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥхьатәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчараз абџьар иаҵагылаз иреиуоуп Кәтолаа рыҷкәынцәа. Дара апартизантә гәыԥ «Дельфина» ԥҵаны, ақыҭа уахьналало ахырӷәӷәарҭа ааныркылеит. Ирымаз абџьар шрацәамызгьы, ирылшоз аҿы рхы еигӡомызт. Аӷа ирҭоз ааха маҷмызт. Мираб дызлаз агәыԥ рота ҳасабла еиҿкааз «Дельфин-2» акәын, командаҟаҵаҩсгьы Валери Занҭариа дызмаз. Ҳара ҳаԥсҭазаара ус акәын ишшаз, иара данаанага аамҭа азыҳәан абри апозициатә еиҿагыларақәа ушьҭа иҭышәынтәалан иаҟан нас апозициақәа, аԥсацәа, ақырҭцәа аиҿагыларақәа. Аха егьирахь уахынлатәи, ҽынлатәи, нас џьара ицаны, аманал кыҵыҵатәума, аихамҩахь ицатәума, ари аулицахь ицатәума, аҷкәынцәа нас аманал аашьҭыхны зегьы-зегьы еиццон, еицаауан, еиҳарак уахынла. Егьирахь нас, аиаша азыҳәан, хәыҷыкгьы ҳреигӡон, хәыҷыкгьы ҳреигӡон дара, избан акәзар, дхәыҷуп, во-первых, во-вторых, уажә уцозар, нас агәыԥ 34 аакахьоу агәыԥ аҟан уажә уцозар, 10-ҩык, 15-ҩык угоит, ахәыҷы дзугар акәу, аԥазаҵә дзугар акәу. Егьирахь нас абри еиҳа ихадаратәи ажәылара уи абри адесант адкылара анаҟаз иули 2 азоуп. Иара иазгәаҭатәуп абри ҳара ҳгәыԥ «Дельфин-2» зегьы-зегь бџьарлагьы еиқәшәаӡамызт. Уи ҳҳәоит абџьар ура ҳәа ирылажьын, уи нас хәыҷы-хәыҷла зегьы рҽеибырҭеит, џьара трофеиқәак аҟан, џьара иаарҭиз аҟан, 34 уаак аибашьцәа ахьааз, абџьарқәа, хкыс иаҟаз абџьарқәа зегьы ааизугар, 21 акәын иҳамаз. Нас уи гранатақәак аӡәы иџьыба иҭан, аха уажәы граната уман уцаны 200, 300, 500 метр узыршәуам уи уџьыба иҭоу аграната. Изхысҳәаауаз, иара Мирабгьы абџьар имаӡамызт. Имаӡамызт, аха уахынла ҟарул роума, ҽакума думыргыларгьы иуӡомызт. Агьырахь иара Мераб изигәаԥхаз сыздыруам сара. Абри ҳа ҳгәыԥ иҽадикылеит. Нас абра аҷкәын дыҟоуп, иара убри агәыԥ иалаз шықәсыла иара изааигәаз. Нас аҷкәынцәагьы рҽеидырмкыло, иаҳа зажәа шьҭибахуа, зиумор, злаф шьҭибахуа, шықәсыла еизааигәоу, ԥсҭазаарала иаҳа еизааигәоу, абри Руслан Габлиа иареи иаҳа ишьҭибахит. Тамшь амшын десант аӡхыҵра Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны ихадоу жәылараны иаанхоит. Иуни мза анҵәамҭа ҳаибашьцәа рышьҭахь иаанхеит илҵшәадахаз марттәи ажәылара. Аиҿагыларақәа еихсыӷьуамызт. Мрагыларатәи афронт аганахьала ақырҭқәа еиҿыркаауаз ажәыларақәа рыдагьы аӷа уи ахәҭа мацәаз иҭеикхьан. Аҭагылазаашьа уадаҩхо ианалага, Аԥсны арбџьармчқәа напхгараҿы ирыдыркылеит адҵа аҳҭнықалақь ахы ақәиҭтәразы аоперациа амҩаԥгаразы. Аҟәа аҩада мрагыларатәи ахәҭа иаҵанакуа ахәы ҳаракқәа рыла ажәылара аиҿкаара азгәаҭан. Тамшь адесант ӡхыҵит. Иули 2 рзы адесант ӡхыҵуеит, агьуеит ҳәа анҳаҳа, ҳара ҳгәыԥ абра азаправка аҟны, иахьа азаправка ахьыҟоу унаӡаанӡа ацҳа ахуп, убри ацҳа авараҟны ашарԥазы амҩа ихҵәаны, абри атрасса иаваршәны, ашкол аҟны уааӡаанӡа абра инкыланы ҳтәан. Ари адесант дхыҵит, ҳаҳаит, нас ишыӡхыҵыз егьиз, аиҿахысрақәа иаацәылашон, абас асааҭ 5 инархысхьан, амашьынақәа дәықәлеит, ар зықәтәаз аԥхьа Урал аауан. Уи нас ҳаихсит, иақәтәаз нҳарҵәеит, аха ари аруль зкыз дҳацәцеит. Уи нас абра Кәтол аповорот аҟынӡа ауп дахьнеиз, уа Дельфин акы, Витали Косиа напхгара ззиуаз аҷкәынцәа, урҭ уа, нас, уа иқәнага дақәдыршәеит. Мерабгьы убра дҳавагылан, абри аҽны иҟаз аоперациа имҩаԥыргоз, имҩаԥаҳгоз, ҳазлахәыз даараӡа дазыманшәалан, ихы ааирԥшит, аиаша шәасҳәап. Иара, нас, абри аоперациа иара иԥсҭазаара аҟны актәин, урысшәала уҳәозар, иахьӡузеи, боевое крещение ҳәа ззырҳәо, иара абри аҽны ихигеит. Даарагьы қәҿиарала иманшәаланы, абри дазыманшәаланы, нас абас сыблаҟны иахьагьы дыхгылоуп Мераб рыцҳа. Иҭахара шыҟалаз Мераб, уи нас ивагылаз аҽны урҭ аҷкәынцәа исыздырӡом, аха Мераби сареи абра ашкол аԥхьа, ашкол аҭарцәарагьы даара акыр ҳадхалеит, абри Тамшьтәи абжьаратә школ. Танкала ҳаихсны абри аҭарцәара уаҳа иамуӡеит, ара аҭыӡқәагьы бааҭыԥны иҟазшәа абас инкыланы итәан дара ақырҭқәа. Абри нҭаҳарцәа ашьҭахь Мераб аҷкәынцәа абри адесант иацны абрахь иӡхыҵыз аҷкәынцәа роуп ҳәа соуп, иидыруаз, даараӡа иааигәаны ибзианы иидыруаз аҷкәынцәа хҩыкны ицны абра сахьгылаз дааит, иҳәеит, Руслан, абас абарҭ аҷкәынцәа срыцуп, иҳәеит, шәкасыжьит ҳәа шәгәы иаанамгааит, иҳәеит, ҳахьтәоу абри апост ГАИ иахьа, нас аибашьра ҟалаанӡа иахьыҟаз аҭыԥ аҟны иахьагьы уа иҟоуп. Абра унаӡаанӡа, иҳәеит, аԥацха ахьыҟоу аганаҟны убра аҷкәынцәа, иҳәеит, убра итәоуп, убра абарҭ иаазгьы сызцу уброуп ҳахьыҟоу ҳәа. Ахәбаҽхәоуп абри иареи сареи ҳанеиԥырҵыз. Адырҩаҽны Мераб амза 2 рзы данцаз, ауха дҭахеит иара, сара сгәаанагара усоуп ишыҟоу, сара нас уажәы абри абасҵәҟьа иҟан ҳәа исызҳәаӡом, избанзар ауха ақырҭқәа абри апост ашьҭахьала зныкымкәа-ҩынтәымкәа ажәылара рҽазыршәеит, аиҿахысра ӷәӷәаны ыҟан убра. Убра ауха дҭахеит ҳәоуп сара сгәы ишаанаго. Ма ауха, ма ашарԥазы, ашарԥазгьы рҽазыршәеит шаанӡа абри ацәылашара ианалагоз аламҭалазы. Уаҳа Руслани Мераби еиқәымшәеит. Руслан иахьа еиԥш игәалашәоит нанҳәа мза 1993 шықәсазы аамҭалатәи аинышәараан Мераб иԥсыбаҩ шрыԥшааз. Иԥсыбаҩ аналырхуаз Руслан аҭыԥ аҿы дыҟамызт, аха дрыманы ианаауаз амҩан дарԥылеит. Ишәыз исорочка, абри хыхь иавтомат амагазинқәа зҭаз аџьинс куртка аҩныҵҟала иадҟаҵалан, абри амагазин аҭрақәа, ишәыз, иахьӡу, ишьыз иеиқәа, Абарҭ имаҭәала даҳдырит, ишәыз имаҭәала Мираб, нас мыш 40 адәаҟны ишьҭаз аибашьҩы, иԥсыбаҩ, нас уи еилкаауп уаҳа нас. Мираб иԥсыбаҩ алызгаз дреиуоуп аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Митиа Ҭарба. Аибашьҩы ибла ихгылоуп рыҷкәын иԥсыбаҩ анрызнарга аҽны Мираб иани иаби рҭагылазаашьа. Митиа ихаҭа иҷкәын заҵә Едуард фырхаҵарала ҳаԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Амҩа аҟынтәи абас 60 метра бжьан. Нас аҽны ара Тамшьаа ҳарацәаҩын. Абра Цагераа рыҷкәынцәа атрактор иақәтәаны, амаҭәахә аҩнқәа рыбганы иргон, урҭ аанаҳкылан, ирымаҳхит, даргьы тҟәаны, ари аԥсгьы дақәҵаны, иани иаби дрызнаагагәышьеит. Ахәымҽха илашьцахьан, алашьцара иалакны, иан рыцҳа, иҟалҵоз, сыбаҩ сзаажәгеит ҳәа, даҽакала лгәы ҟалеит, аб рыцҳа усгьы акгьы изҳәомызт. Асеҭин ҷкәынакгьы даҟан, ҩыџьан ишьын. Аҩыџьагьы еизааигәан, 4 метр рзыбжьан аҩыџьагьы. Асеҭин рыцҳа идокументқәа ихыхны, иара сара дабазгоз до, аҷкәынцәа ирысҭеит, абри иҭыԥ дықәырҵаат ҳәа. Ари ҳара ана Масеик ҳәа Кәыҵниа дынхон, ҳцан убра занҵиарк ҳаԥшаан иаагеит, дылаҵаны дҳаман ҳцеит аҩныҟа. Хатә гәаԥхарала еибашьра иааз Нхыҵ Уаԥстәылантәи аингәыш Ибрагим Евлоев гранатрашәаҩыс даҟан. Ихы ԥхьа икуамызт, аӷа деиҿагылан деибашьуан, ӷәӷәалагьы дхон. Убри иалгараан ауп Мираб дызгашаз ахы аниқәшәа. Хатә гәаԥхарала еибашьра иааз Масуд Баргиеви Ибрагими иӡхыҵыз адесант ирылан. Масуд ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Мы человек семь были там, один ингуш был с нами, вот этот Евлоев Ибрагим. Евлоев Ибрагим был гранатомётчиком, я его прикрывал. Нас обеих вместе ранили, полным ростом вставал и гранатомётом стрелял. В тот момент нас засекли, и метров 10, можно сказать, рядом снаряд попал, и нас в воздух, короче, на метр 10, говорят, которые видели, короче, вот так кинули нас. Ааскьа Аԥсныҟа дааит Ибрагим Евлоев иашьа, дсасны деиҭан Кәтол Гиви Ҵнариа. Аԥшәма ҳәынҿырҭ Гиви Иуан-иԥа асасцәа днырԥылеит. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз аингәыш иашьа дсасны дуҭоуп ҳәа аниарҳәа, Гиви Ҵнариа иаразнак идырт Ибрагим Евлоев иҭынхак дшааз. Евлоев иоума шәызҿу аниҳәа, Ибрагим иашьа илаӷырӡ изнымкылт. Сара исҳәаанӡа, сашьа ихьӡ згәалашәо ауаа ахьынӡаҟоу, сашьа дымԥсӡеит, иҳәеит. Ара ҳанахәаԥш, апаспорт ашьа иаганы иҟан. Иаҳаулакгьы ихьӡ ижәлеи дахьатәиз ҳаԥхьартә иҟан. Егьирахь зегьы ашьа иаганы иҟан. Евлоев Ибрагим Магомед-иԥа, Северная Осетия ҳәа. Абри ашифровка ҟаҳҵеит. Ашьҭахь аҷкәынцәа ари дахьышьҭоу шьҭа шәара ижәдыруеит. Ари иԥсыбаҩ аажәгеит, аха хатә гәаԥхарала иааз абгақәа дҳазҿаҵом, ибаҩ алгатәуп ҳәа ҳааицәажәан, аҷкәынцәа рҽааибыҭаны Ибрагимгьы далганы дааргеит. Ашьҭахь ара аицәажәара ҟалан, Тҟәарчалҟа ддәықәҳҵеит, ибаҩ дықәҳҵеит. Уа анышә дамардеит. Иара иршаҳаҭгагьы ицҵаны абас еиԥш иҳарҽеит. Ашьҭахь уи иара ибаҩ иԥсадгьыл ахь иргеит. Абар, шьҭа 30 шықәса ҵуеит Лиалиа Тапаӷәуаԥҳа Дарсалиа иахымҽуа ахьаа лымоуижьҭеи. Лара Ҭина Кәырнаӡе леиԥш лыҷкәын заҵә Рамин аибашьраҿы дҭахеит. Рамин Дарасалиа, аԥшреи асахьеи згымыз, ԥсуаҵас иааӡаз арԥыс 19 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҿы аҵара зҵоз Рамин ргәыӷрақәа идырҳәалон, иара игәҭакқәа рацәан, аха игәахәтәы дахьымӡеит. Аибашьра ианалагоз, 14-го, Пицунда даан, иаб иашьа-иԥа дицын. Ианраҳа, адырҩаҽны арахь иааит. 19 шықәса далгеит, 17 марта 93-м году. И 2 июля десант даныӡхыҵуаз дцоит ҳәагьы сааӡамызт, исарымҳәаӡеит. Апозициахь дныҟәон Ешыра, уа иҟанаҵ. Рҽырыԥсахуан, ицон, иаауан. Ешыра, иҩызцәеи иареи мырдо. Ари ус сеиҳәеит данцоз, аҩны дааин ус иҳәеит: «Мама, — иҳәеит, — шәа шәаԥхьа са снеиуеит Аҟәа», — иҳәеит, ус иҳәеит. «Уназгои, Маџьа?» Маџьа иаҳәон кличка. «Саԥхьа уназгои, мама, уара?» сҳәан. Ацыԥхы иман, ҳуаҭах ацыԥхы, егьи абра ақырҭуа иазынҳажьын иман. Схы аӡы каршны, иҳәеит, схы сҿашыр сҭахуп, ианӡаасыршын, ихы ааиҿашит. Далбаан, дҩагылан, сыстра дтәан дҵаадо, бара акофе бахәаԥшыр ауаҩ ԥсӡага дааир, ус иҳәеит. Акы дааир бзиа лбон, дахәаԥшын, ианижә ианааилырҳәҳәоит, санахәаԥш, еиқәаҵәаӡа иҭатәан ақьашка, ус сҳәеит. Баҟәыҵ, баҟәыҵ, иҭабымҳәан ҳәа лҵа иҳәеит, лҳәеит. Ахәбыжьха сааҭ 10 ҟалахьеит, 10. Уа, уа, Гагратәи аҷкәынцәа ааит, Рамин адесант зхыҵуеит уаха, Тамышьҟа дрыццеит. Ишԥа, уара, сҳәан, абас иҳәеит. Убри ҟалаанӡа ҳпрезидент дықәгылан ателевизор аанцәажәеит, сахәаԥшуан, зызаҵәқәа змоу ахәыҷқәа, хәыҷык ишәыхьча, еиҳабацәа, шәа шәаҿагыла, ахәыҷқәа ныԥхьашәк ҳәа азаҵәқәа. Ус иасҳәеит. Рамин, сҳәеит, уара узаҵәуп иакәу, хәҩык еишьцәа аан, сабхәынцәа ԥшьҩык, узаҵә иароуп, уоуп, сҳәеит, аҩнаҭа аҟны уаҳа ҵеи дыҟаӡам, уда хәыҷык уҽныԥшхьак, џьа удәықәсҵоит Урыстәыла ҳәа иасҳәеит. Сан ибҳәо закәи, иҳәан, ус иҳәеит. Уара акы анух, нас ҳаҩны ашәамгеи, сҳәан. Схынҳәны саар еибашьра еилгар, иҳәеит, сызларылагылои ажәлар, сҩызцәа сахьахьоу ирасҳәои, иҳәеит. Уаҳа ҿысымҭӡеит. Исымҳәандаз ҳәагьы аасгәахәит. Тамшь ақыҭан иӡхыҵит 300-ҩык инарзынаԥшуа аԥсуа десант. Мрагыларатәи афронт аибашьцәеи Гәдоуҭантәи иӡхыҵыз адесант аибашьцәеи иааныркылеит ақырҭқәа аџьаԥҳаны злаиаргоз ареспубликатә мҩаду хада. Ииуль 2, 1993 шықәса рзы аҽнынтәарак аибашьра ӷәӷәа цон Тамшьтәи абжьаратә школ азааигәара. Уа иҩназ ақырҭқәа рдәылырцара аныуадаҩха, ацхырааразы иааит атанк «Тигр» аекипаж. Нас ауп амҩаду ԥҵәаны ахыбра агара аналыршаха. Арҭ аҷкәынцәа, нас, абыржәы Рамин иӡбахә ҳҳәозар, Рамин са дхәыҷы аахыс дыздыруан, Рада иара класск аҿы еицтәан. Ишыхәыҷқәазгьы, зны 7 шықәса ҳабжьоуп, са сеиҳабуп, нас арҭ хәыҷқәамзи, саргьы аҩныҟагьы днеилон зны-зынла, нас ари ҳаишьцәа реиԥш акәын ишыҟаз, дара иашьа иаҳәшьа реиԥш. Иара ҳгәыԥ далаӡамызт, аха абри адесант аӡбахә рҳәо ианалага, нас уаҳәан-сҳәанла ираҳазар акәхап, даҽа ҷкәынак иареи ҳгәыԥ аҿы иааны иалалеит. Абрахь, Мрагыларатәи афронт ахь ҳцоит ҳәа анраҳа, избанзар, иара нас Кәтолтәымзи, иԥсадгьыл ахь иҭахызар акәхарын убрахь, ихон уахь. Ну, мызкы аҟара ҵуан, ҳцаанӡа мызкы аҟара шагыз дара ҳгәыԥ иалалеит. Нас уа азыҟаҵарақәа ҟарҵон, Мисера алагер аҿы ҳартәаны. Нас ҳаныӡхыҵ ашьҭахь ари Тамшь ашкол ҳанадгыла ауп, нас аидысларақәа ахьалагаз. Иара ашкол аҿы ԥыҭҩык дтәан, нас ари апост Кындыӷ аганахьала ГАИ апост аҟынтәи уахьынтәи иажәыло иалагеит. Убысҟан уброуп нас ари Рамингьы дахьҭаха. Раԥхьатәи иара аҽныҵәҟьа хҩык ҳацәҭахеит. Абри Рамин, нас Рудик Агрба ҳәа дыҟан. Рудик Агрба, абри Ира Агрԥҳа уажәы ателехәаԥшра иаха убри лашьа. Убригьы аҽны дҭахеит, нас ингәыш ҷкәынак дыҟан, Ибрагим Евлоев ҳәа, уи 18 шықәса ихыҵуан. Атрассаҿы даакылсын, абас шьамхнышгылан гранатомиот икын, дхысырц дшаҿыз иқәшәеит убысҟан. Иқәшәан уа дкаҳаит, дегьзымхысӡеит. А Рудикгьы, Рудик абри абронежилет ишәын, ну, ахы злымҟьо ихьанҭан, цәгьара дҷкәына ӷәӷәан цәгьала. Аха иахьиқәшәаз абарҭ адынақәа, апластинақәа рыбжьара абра иахьыхьчамыз аҭыԥаҿ иақәшәеит. Рамин иҭахара шԥасгәаламшәо, ари ашкол аԥхьа ҳцәырҵит, Тамшь ашкол, Аҟәара аҟынтәи ашкол аҟынӡа 3 километр абжьоуп, даарагьы усгьы ԥхыны нахысгьы акоуп, ани абна уахьылауа аӡмахны иҟан, абри аҳәынҵәа убас ирацәан, уҵалон, ани аидара ҳаҵамзи, цәгьала ҳабжьыҵны ҳахьнеи, анҭ ақырҭқәа арахьала ижәылеит, Кындыӷ аганахьала. Ҳнеин убра аҭыԥқәа кны иҟан уаанӡатәи аҷкәынцәа, убрагьы ҩыџьа шьны ҳаҳҭқәа шьҭан. Кәычбериа, Иура Кәычбериа аҩбатәи дысгәала, уигьы Кәычбериан ҳәа сыҟоуп. Убра аҷкәынцәа уа ишьҭан, абас ижны иҟан канавашәа, убра ҳҭаиеит ҳнеины, аха иманшәалаӡамызт цәгьала, избанзар уажәы унеиуахәаԥшыр, уа бнароуп, зынӡа узылсӡом, усҟан дәын. Усҟан дәын, абас аҵла ԥшқақәа гылан, евкалиптқәа, цырақәа. Убра ҳахьышьҭаз ҳҭыԥ маншәалаӡам, избанзар атанк неины, атанк рыблит аҷкәынцәа уа, ақырҭқәа расахьаҿгьы иануп. аҩбатәи атанк неины абас иаҳхагылан иҳалахысуан. Аҭыԥ маншәалаӡам азын ари Омар Сангәлиа сганаҿы дышьҭоуп, ахы узышьҭыхӡом. Уара, сҳәеит, абра ҳахьыҟоу аҭыԥ маншәалаӡам, шәааи хәыҷык абни анышәынҭрақәа рганахь ҳнаскьап, сҳәеит, уа аҵлақәа иаҳа идууп, аҵла уа уатәанагьы ма ижны акопқәак узыҟаҵа. Ара зынӡа ухы узышьҭыхӡом. Ажышьагьы умаӡам, избанзар ана ани Таумышь аӡы ахықә аҟынтәи уа иҭатәаны арахь ихысуан дара. Ҳнаскьап ҳәа убри аӡбахә шаҳҳәоз, ус аӡәы ибжьы саҳаит, уара аҷкәынцәа скашәмыжьын, абри ҳалҵып, ҳнаскьап ҳәа анысҳәоз имаҳаи, сааҳәызар Рамин абас дышьҭоуп, абра схаҿыҵәҟьа дызбаӡомызт. Дима, ани атанк анҳалахысуаз, џьара диасуазу, дгылозу сыздырам, убысҟан иқәшәеит. Абааԥсы, умшәан, ушԥаанҳажьуа, сҳәан, нас ҳлакҩакуан уаанӡа, аха ари ас дыхәны данаҳба, ҳнаскьап ҳҳәеит. Аҷкәынцәагьы ирласны ираҳҳәан, адәы аплащ-палатка данҵаны, ҩыџьа дыргеит. Иара пункт аҿы, пунктшәак ҳаман убра. Егьыс ҳара иаанхаз уа абџьарқәагьы анымхарц азыҳәан, Даур Коӷониа дсыцын ҳәа соуп. Абџьарқәа иаанхаз абри апатронқәагьы анымхарц азыҳәан, нас урҭ алганы ҳрышьҭалан ҳнеит. Аха дыԥсгәышьеит иара сааҭ бжак ашьҭахь, убри даналырга ашьҭахь. Агоспиталь ахьгьы дырзымгаӡеит. Ахы нас хыхьынтә имаауази, ихшыбаҩ ҭнартәеит ишьҭахь. Иформа ишьа даганы. Уажәшьҭа поле боя закәу хәыҷык рҽааныркылар, иалыргарами? Убра дҭахоит еиҭа Кәыркәнаӡе Ҭина ҳәа, Кәырнаӡе лыҷкәын. Арҭ ианалыргоз иԥсы ахәага ҭан, са стәы, џьык иԥсы ҭан. Иԥсы анихыҵуаз, даналыргоз, сшәыҳәоит, иҳәеит, ақырҭцәа срышәымҭан, сыԥсы шҭоит, сыԥсы ахәага шҭоу ақырҭцәа срышәымҭан, иҳәеит. Сышиашоу, иҳәеит, саб иашьа, иҳәеит, сан исҳәеит, аҩны Џьынџьал снажәга, иҳәеит. Абригьы иҳәеит, иҳәеит. Дышьҭыхны амашьына дынҭарҵеит. Ақырҭцәа срышәымҭан ҳәа иҳәеит, рҳәеит, хынтә. Убри ажәа. Через дней 20 ҳара Гагра ҳаҟоуп. И каждый почти неделя Гәдоуҭа аштаб ахь саауан, абарҭ ӡхыҵит, аха рыхабар ҳәа аштаб аан сахьааиуаз, Гәыргәлиа ҳара ҳтәыгьы дтәан уа, сашьагьы уа дтәан еиҳабы. Кәтолаа рыштаб ҳәа иҟамзи, Очамчыраа рыштаб ҳәа иҟан уа. Иҟои ҳәа анысҳәалак, исарҳәаӡомызт, усҟан иара дҭахахьан, сиздыздырӡомызт. Всё хорошо, всё нормально, егьи ҳәа абас рҳәон. Аҩны ҳаштәаз акәымкәа, числа 25-го ҟалахьеит, абри лгәы бзиамыз больница аҟынӡа дназгеит, Гагра ду сахьнеиз коридор аан Очамчыра араион абеженцәа зегьы убра игылоуп. Ҭита, бара Лиалиа лҳәеит, илзымдыруа ыҟазар ҟалап, ари лыҷкәын дышҭахаз шьшәыҭак лнымҳәыр. Иабаздыруаз, дара зегьы ирдыруеит, ицәыҵаҟәындҟәындо ицәажәон. Ҳааит аҩны. Аҩны ҳааит, через час ҩ-машьынак ҳгәашә иаадгылеит. Дҭыҵит Гәыргәлиа, Очамчыра глава администрации, Хьудар Авиӡба, двоюродный брат сашьа, сашьа еиҳабы, еиҭа аҷкәынцәа хҩык раҟара рыцуп, сейчас я не помню их всех. Агәашә инҭала нахыс, иасны была, двоюродный бас сыкәшон сикит. Саб ус реиҳәеит. Данхаз саб ус иҳәеит, Лиау, радиациа ртәамзи саҳәшьа, Кәтол ақыҭа зегьы иара иоуп изкыз. Уи сеимдыруеи? Иҟоу уасҳәап, иҳәан, саб иоуп. Аибашьра еибашьроуп, иҳәеит, аӡә дынхоит, аӡә дыԥсуеит, иҳәеит. Илцәымӡакәа адырра лышәҭ, ахәыҷы дышҭахаз лхәыҷы ҳәа. Имуит саб, ҳәара иҭахӡамызт сашьа изы. Иҳәа, иҳәеит. Нас дасын аштаб ахь иреиҳәеит абас. Дышҭахаз, Кәтол ақыҭа дшыржыз зегьы, на третий день. Сара дсымбаӡеит, шьоукгьы. В общем, второго дҭахеит, третьего, четвёртого анышә дамардеит убра, ҳаҩны Аџьынџьаа. Иаб игәараҭаҿы? Иаб ҳгәараҭаҿы дыжуп, иаб ибара. Аԥсҭазаара бзиа избоз, еснагь зхы-зҿы зҿаччоз Рамин дхәыҷаахыс аӡәгьы диеиԥшымызт. Иара ҟазшьа ҷыда иман, иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш инубаалон. Ҵарауаҩ дук иаҳасабала дшьақәгылап ҳәа ҳихәаԥшуан ашкол ҳанҭазгьы, ҳәа игәалаиршәоит Рамин класск аҿы ицтәаз Аслан Џьапуа. Аԥсны азыҳәан абри згәы былуаз абас иӷәӷәаӡаны, аԥсшәа адунеи азна бзиа избоз, аҿаԥыц ҟаҵабас изҿаз аԥсуара азыҳәан абри убыс иҟаз ҷкәынан, нас иара инумбалар ауӡомызт, абри аклассгьы ҳахьеидтәалаз, аҷкәынцәа ԥыҭҩык ҳаҟамзи, абри аԥхьагылаҩ ҳәа абас далукаартә иаҟан, избанзар ҳара акласс аҿы еидтәалаз зегьы-зегьы даара пату еиқәҵаны иахьагьы иҟоу аҷкәынцәа зегьы-зегьы абас аишьцәа реиԥш, ҳаҳәшьцәа реиԥш, аӡӷабцәа иҳадтәалаз зегьы-зегьы абас иахьагьы ҳаибабоит, пату еиқәаҳҵоит, аха Рамин зегь рыла абри аԥхьа дургылартә, абри зегьы дҳалукаартә, иара иԥшра, исахьа, ибжьы, ԥҟацаҳа ибжьы данцәажәоз, убри идикциа, иара убри еиҿкаашьа, итәашьа, игылашьа, абри дуаҩ духахьазшәа убыс даныхәыҷыз убыс акалашәа даҟан. Уи ааӡара дуӡӡа, уи аламыс дуӡӡа, уи ауаҩра дуӡӡа дышхәыҷыз излалахьаз уаҩын иара, убыс даҟан. Рамин иахьа абри дзықәшәаз, аибашьра изаанагаз абри дҭамхакәа иахьа дҳаман даҟазҭгьы, сара агәра згоит абри ҳажәлар рҟынгьы зехьынџьара абри аԥхьагылара аазырԥшуаз, абри Аԥсны азыҳәан иқәԥоз, Аԥсны азыҳәан акыр зхы иалзыршоз раԥхьа игылоз иакәын, убри изы ауаҩын. Ҳарҵаҩы, ҳакласстә напхгаҩы ҳәа дҳаман аамҭала Бабуца Арсана-иԥҳа Абыхәба, аԥсуа бызшәеи алитературеи лҭиуан. Абри Рамин иԥсаҭа шкәакәа, иара, Алмысхан Амичба, абри саргьы абри Ҷлоу актәи аҩбатәи акласс уа сахысын, сааит арахь 10-тәи ашкол ахь саниас, аԥсшәа аҳәаразы сзымариазар акәхарын, ашкол аҿы амероприатиақәа имҩаԥысуаз зегьы-зегьы абри аԥсуа бызшәа ахьаҭахыз, арадио, ателевидениаҿы абри ацәажәара, џьара аиҿкаарақәа хәыҷқәаланы, ашкольникцәа, ашкол хәыҷқәаланы абри ахьымҩаԥыргоз, иареи сареи абри ҳааидкыланы есқьынгьы Бабуца Арсана-иԥҳа ҳалгон, избанзар аԥсшәа ҳҳәон ибзианы, нас иаргьы идикциагьы акалашәа, оумашәа даҟан Рамин. Даара зыгәра угаша, узықәгәыӷша, уахьаҟазаалакгьы, амҩа уқәума, аҵараҿы ҳаҟоума, ҽаџьара ҳаицума, зехьынџьара абри Рамин дуцзар, абри угәы ҭынчны уаҟан есқьынгьы. Рамин 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы аҵара ахиркәшеит. Иара 10-тәи акласс аҿы дантәаз ауп 1989–1990-тәи ашықәсқәа раан аԥсуааи ақырҭцәеи рыбжьара аилаҩынтрақәа аныҟаз. Усҟангьы Рамин дшыхәыҷыз игәаанагара иҳәон, аиаша дазықәԥон. Саншьа даҟан Даур Занҭариа ҳашәҟәыҩҩы, абри ашкол аҿы, абра аԥхьа 10-тәи ашкол аҿы дшиасуаз сибан, шәызҿу аамҭа шәымоума иҳәан. Абыржәы аперемена дуӡӡа ҳамоуп, как раз иҳамоуп сҳәан. Уаала, усыцаала, иҳәеит, суацәажәар сҭахуп, иҳәан, аидгылара ҳәа еиҿкааны иҟаз усҟан убраҵәҟьа симан днеит. Убра иареи сареи ҳааидтәалан, иахьеиԥш исгәалашәоит, ашә аартын, ауаҭах ду аҟны аишәа иахатәан абас ирацәаны ауаа, аха саншьа, нас Валера Чачхал ҳәа иарҳәон, Чачхалиа, убри издырқәоз иҵегьы ахацәа аҟан, Сергеи Мирон-иԥа Шамба, абри аидгылара иалақәаз убырҭ, убра ахацәа еидтәалан. Убра дныҩналан, днарацәажәан, даадәылҵын, уара, иҳәеит, ашкол ахь ишсоуҳәаз ала, иҳәеит, аҩбатәи асмена ами уанныҟәо, иҳәан, аиеи. Избан, шәамгӡои, иҳәан, ҳагӡом, сҳәеит, ашкол ҳацәмаҷуп, убыс ҳаршеит, уаҳа иауам, сҳәан. Нас, иҳәеит, амҩан еихҵәаны шәышкол авара, Лакоба имузеи аҿаԥхьаҵәҟьа игылоу акорпус, иҳәеит, ҿыцны идыргылеит, иҭацәуп, макьана аус адмыруӡац, иҳәеит, убри шәамыҳәо, иҳәеит, аҩбатәи акорпус ашкол азыҳәан ишәырҭартә, иҳәан. Саргьы сшәыцхраауеит, ишәҳәаша ак шәасҳәоит, иҳәан. Нас ақьаадк ианҵаны иҳаиҭеит абри атребование ҳасабала иаҟаҳҵаша. Ҳара иаҳҭахыз уи акәымзи. Сыҩны исыман сааит ашкол аҿы. Сахьааиз аԥхьара Алмысхан дсықәшәеит. Алмысхан, сҳәеит, уара ицо убоит, иҟоу убоит, сҳәеит, ҳаргьы ҳажәлар, ҳаиҳабацәа ҳнарыдгылан, ҳаԥсуара азыҳәан иҳалшо ак ҟаҳҵап ҳәа абас ҳахьеицәажәаз иареи сареи. Абри ааибаҳҳәан, ишаҟаҳҵо, ишаҟаҳҵаша, ашкол зегьы-зегьы ахәыҷқәа зегь ҳнарылсын, ашҭаҿ ҳаизартә еибаҳҳәеит. Уи минуҭқәак роуп иаҳхысыз, минуҭқәак рыла ашкол зегьы-зегьы иргылан ашҭаҿ еизаҳгеит. Нас Рамин дҳаԥшаан, абри аҩны исымаз, ҳатребование иаҳҳәарц иаҳҭахыз, Рамин идикциа, иара дшаҟаз, Рамин, абри уара иуҳәароуп, уара иҟауҵароуп ҳәа иаҳҳәан, Алмысхани сареи убра ҳаидтәалан, нас иҿаҳҭаԥшуан иара абри ҳгәы иҭаз, ҳара ҳазегь иаҳҭахыз, ҳашхәыҷқәазгьы абри ҳгәы иҭаз иара даҳзаԥхьеит. Дараселиаа гәыӷырҭас ирымаз Рамин иԥсҭазаара ҿҳәарак иаҿан. Иара 19 шықәса шихыҵуазгьы, иԥсадгьыли ижәлари зегь раԥхьа иргылеит. Аԥышәа ду шимамызгьы шьҭахьҟа дхьамҵит. Игәы-иԥсы зыбылуаз убри акәын. Ираион Очамчыра, Кәтол, иашьцәа сырҿаԥшындаз, сывагылан сеибашьында ҳәа, аха изыҟамҵеит, убри дахьымигӡеит ақырҭуа. Аха еиҭа даҽа бзиарак иҟалаз убриоуп, ҳаҷкәынцәа ирхәыз, иршьыз инармыжьит, иалыргеит зегьы. Ара абольницахь рҳәеит, аха иахьигарҭаз иқәшәан дыҟан. Иркьаҿит ақырҭуа иҿҳәара. Иаауҵои аԥсҭазаараҿы? Ари ахәыҷы иан уи ашҳам илылалаз иахьагьы лшьапы дықәнаргылом. Иаб уи ашҳам дықәнагеит ирлас, изымычҳаит. Имашьына ааҭиган, снышәынҭрахь сцоит схәыҷы, иҳәан Аҟәа, уи игәаангылан уа дыԥсит. Ахәыҷы имацара иакәӡам ашҳам злеиҵаз ақырҭуа уи аҭаацәа рҿы. Иаҳәшьа лхаҵкы сцартә ара дгылоуп ҳхәыҷы. Аԥсны аиааира ԥыҭҩык шҭахоз уи аибашьра данцозгьы ипортфел хәыҷы иқәҵаны истол аҿы ддәылҵын данцоз, ҵараҟантәи. Аха уи дазымхәыцкәа арахь сара Гәдоуҭа сеибашьуеит, аха хьӡыс исоуеи, сқыҭа ықәыргозар, Очамчыра араион ҭахозар ҳәа абрахь деихеит, аха ианамуа, абра нас абаржаҿы иҭахара абри ҟалеит ахәыҷы. Дыҟоуп иԥсыз, дыҟоуп зынӡаск иԥсыз, дыҟоуп ишыбзаз иԥсыз, аха дыҟоуп ԥсра зқәым ауаҩы. Ԥсра зқәым ауаҩы ҳәа дшьоуп иахьа Аԥсны аҵеи зхы ақәызҵаз зыԥсадгьыл. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит, ауаҩы идунеи аниԥсахлак, уԥсаҭа ахьыхьыршуа иҟалааит ҳәа. Уԥсаҭа ахьыхьыршуа иҟаларц азыҳәан адәы уанықәу хьык уаԥсазароуп. Агәымшәаразы амедал занашьоу Мераб Самсаниеи Рамин Дараселиеи ахьыршәыгқәа ракәын. Дара хьтәы нбанла наунагӡа ҳҭоурых ифырхацәаны иазаанхоит. Сыԥсадгьыл азыҳәан сҭахазар, ашәеиқәаҵәа бзылаҳәои, сан, исхарам нас уаҳа сбымбазар, сан, саҭабымҵан, сан. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Камила Џьапуаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.